Lapu le papang noi ho. এফালে, এফালে মুখ কৰি। আলহী লো, আলহী লো, আলহী লো। আলহী পাতি। আলহী একো নোলা। Sota League Season 2 আৰু আজি ভাৰতৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ জন্ম দিৱসৰ সংগতি ৰাখি আমি এই বকলীয়া টাউন কমিটিৰ তৰফৰ পৰা স্বচ্ছতা অভিযান আমি হাতত লৈছোঁ কাৰ্যসূচীটো। গতিকে ঠিক তেনেকৈ অল ইণ্ডিয়া 4000 প্লাছৰ হেৰি টাউন হেৰি কমিটি এইটো হেৰি একেলগে হেৰি আজিৰ দিনটোতে কাৰ্যসূচীটো লৈছোঁ। গতিকে সেই কাৰ্যসূচীটো যাতে সফল ৰূপায়ণ কৰিবৰ বাবে মই সকলোকে হেৰি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আজি এই হেৰি কাৰ্যসূচীটো মই এইখিনি কৈ উদ্বোধন কৰিছোঁ। হৈছে। হৈছে। La nelitum pini lake parsi asai kedeng. Lake nelitum kachinghon India along Pradhan Mantri Narendra Modi alangli amahang kethek laso achiklo, laso achiklo, laso amahang kethek amen pensi Indian Swachhata League Season 2. Laso angdeng anlo. Lasi India along 4000 an sose town do. Laso angbong pen nelitum dak Bokolia Municipal Board ta isi lo. Lasi la 4000 sose an town atum pini abangke la 17 September arni abangke isi competition asonsi pini laso asai abang dengponlo. Laso asai kedengpon nangkok ke lalo. Non la ove kimi atum aphan je kepachingthur kopi ahormu lo. Labangso abang kepachethangponji aphansi pini labangso asai abangke kedengponlo. Lasi nanglitum a-channel along pen neli non ove kimi atum aphan mate rat atum aphan pachini kangtung abang ke lalo. Anuttin sitame kechepangthir asai abangke dengpon rem nangji. ilitum ining along pensi laso kangthir pu ahormu abangke aphrang pon nangji. Lasi ilitum bojar along kechonam ahormu pulote dak packet ahormu do. Lasi laso ahormu chodet pen aphi apacket abang pu plastic no jikuno ahormu noi. Laso abang pu jahata adim bar bedet si pime. Hadak kevar adim abangke thik pilo sorkar atum dustbin. Dustbin abangke use me nang use noi pusi bang hadak chetok anglo. Lasi laso ahormu chohek-et cho-et pen aphi lo ton hala apacket ahormu abangke hadak dustbin alongsi bar pon nangpo pusi neli than pachini. Nang pini aprogram nangcherapdun lake Bahoni Adorsho Higher Secondary School, hadak penta 70 sose an lo charli osomar atum vanglo, lapen dak Bokolia Ghat Higher Secondary School pen tame lason bang kokep sose an lason student atum dak pini labangso asai along nangcherapdunlo. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum ahin pen Bokolia Municipal Board atum pen alangli la Principal Utul Bora sir aphan tame nelitum choro parpiklo, lapen pini dak nangkachetongdun lo charli osomar aphan tame nelitum choro parpik. Dak town along kulat kedo atum sitame akulat atheng lo ke kaiketa kechepangthir aphansi pon nangpo. Awareness abangke aningkanvang lo dolo ba achiklo jonvang ta nelitum padopondet. Lasi lake kulat along kedo atum sitame je la kulat ke lake amena ahem. Lasi laso atheng lo abangke chepangthir laso alangtum lake adaito abangke la kulat along kedo kulat ahemphu atumsi lake daito dolo. Lasi la kulat along chepangthir-etji aphansi la kulat along kedo atum aphan sitame kachinghon kulat along jirpo jirpi atum aphan sitame neli ahin pen chonghon. অকণমান এক ছেকেণ্ড, নাই হোৱা, ছাৰ। 17 ছেপ্টেম্বৰ। নাই হোৱা, নাই হোৱা। আমাৰ ভাৰতীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী এতিয়া কওক। কওক। আজি 17 ছেপ্টেম্বৰ আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ জন্ম দিনটো উপলক্ষে, সেই উপলক্ষে আমি ইণ্ডিয়ান স্বচ্ছতা লীগ ছিজন 2 তথা স্বচ্ছ ভাৰত এই মিছনটো ছাকচেছ কৰিবৰ বাবে আজি অল ইণ্ডিয়াত 4000ৰো অধিক টাউনে আজি এই স্বচ্ছতাটো কম্পিটিশ্যন হিচাপে আজি অংশগ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে আমিও আমাৰ বকলীয়া মিউনিচিপেল বৰ্ড তৰফৰ পৰা সেই উপলক্ষে লৈ আমিও আজি সেই স্বচ্ছতাটো আমি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই আমাৰ ভাৰতীয় তথা আমাৰ ইণ্ডিয়ানসকলক জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমি স্বচ্ছতা বুলি ক'লে অকল বজাৰত ঝাৰু মাৰা সেইটোকে নুবুজায়। প্ৰথমে আমাৰ স্বচ্ছতাটো হৈছে আমাৰ মনটো স্বচ্ছ হ'ব লাগিব। সেইকাৰণে মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ প্ৰত্যেকজন নাগৰিকে যাতে স্বচ্ছতাটো যিটো পালন কৰে। কাৰণ আমাৰ বজাৰত আমি বহুত দেখিছোঁ, বহুত মানুহে লেতেৰা বস্তুখিনি য'তে ত'তে পেলাই থৈ যায়, যাতে সেইটো নকৰে। চৰকাৰে ডাষ্টবিন ব্যৱস্থাটো কৰি দিছে, গতিকে ৰাইজে এই ডাষ্টবিনটো যাতে ব্যৱহাৰ কৰে, তাৰ বাবে মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে অনুৰোধ কৰিছোঁ। Pini Pradhan Mantri amahang kethek arni along, laso Bharat angkang along ilitum dak Karbi Anglong pusitame, dak Bokolia Municipal Board pen sitame dak keklem pon dolo, ilitum kachepangthir nangji pu ahisap along. Lasi ilitum okol town, town angkang le kachepangthir nangji pu alam kali. Ehem sitame chepangthir pon nangji. Ehem jongsi chepangthirlo pulote kadokave rat atum an sitame rong rup an tame ingthirpo. Lapen kangthirlo pulote ilitum e-ok epran sitame manja manjapo. Lasi neli anuttin aphan sitame jirpi pen jirpo pen chenglok don rap porial rat det kadokave atum aphan an ta neli kachiningri lapulo. Anuttin aphanta kachepangthirji aphansi chebor-i nangji. Kachepangthirji pulote lake emethang jongjong nangsi chepangthir nangpo. Lasi emethang ahem pen jongsi chepangthir thekthe pulote ilitum rat aphan ta chepangthir pon thekthe ta. Ilitum tovar hat bat le nohok le do dam pusitame pine kagos theklok, pine polythene theklok, ba pine theklok sitame ilitum humjok varphit. Lahai abangke komatne aphan arju nang. Laso kachepangthir abangke emethang jongjong nangsi labangke japon nangpo. Kadokave non kevang Rajesh. Ilitum abangke so-arlo kadokave atum aphan sitame than pon, chimung pon bom nangpo, je ilitum kachepangthir, kachepangthir pen kopisi keme ma, laso abang sitame ilitum anuttin ta chinilo. Athema ilitum monit akai along emethang jongjung pusitame, epe ri kachingthang sitame, ingkirthe pulote, chingthang tap chingthang thu pulote chelangno dak. Lason athaksi ehem erit sitame chesaphap the pulote chelangno dak. Lasi lason athaksi emethang achebangthi lason thotsi edimik along kedo kave, hat bat tovar kadokave sitame chebangthi pon nangkok. Lasi neli lang kita la.